Nos complace invitarles a conocer nuestra empresa, la cual ponemos a su entera disposición. En JP Woodworking trabajamos de acuerdo a las necesidades y requerimientos de su proyecto, desde su fase inicial hasta la instalación final en sitio. Nos dedicamos principalmente al diseño, confección, instalación, restauración y pintura de muebles de madera y sus derivados, especializándonos en pisos de madera sólida tanto para exteriores como interiores, con gran experiencia en distintos proyectos en Panamá, Costa Rica y Canadá. Nos complacería nos visitaran en nuestras redes sociales en Facebook y Twitter, donde podrá apreciar fotos y videos de distintos proyectos comerciales, hoteles, bancos, plazas comerciales, spas, malls, oficinas, talleres y un sinnúmero de proyectos residenciales. Counters, stands, modulares para oficinas, cocinas, closets, walk-in closets, puertas de medidas y diseños especiales, muebles para baños, revestimientos en madera de techos, paredes, jacuzzis y saunas, decks, pérgolas, pisos y zócalos. Forman parte de nuestros tantos proyectos de muebles y pisos. Entre nuestra gran cartera de clientes satisfechos podemos mencionar Multiplaza Pacific Mall, Under Armour, Sport Line América, Grupo Roble, Fundación Ciudad del Saber, Hoteles Buenaventura, Hard Rock Hotel, Hotel Bristol, La Importadora Selecta, Citibank Costa del Este, sucursales Banco General, Ciudad del Saber y Chorrera, Ripar Holding, Tapia Watson Arquitectos, Eduard Magrat y Asociados, HV Arquitectos y muchos más. Agradecidos por su atención, le invitamos desde ya a formar parte de nuestra gran familia JP Woodworking, porque en JP, you dream it, we make it.